usah duduk tegak. Ini lagi pada batuk, diuap. Oh. Lagi diuap. Kasihan. Batuknya enggak belum sembuh, sudah 1 minggu. Udah berapa kali diuapnya? Berapa kali diuapnya? Sudah berapa kali? 2 kali. Udah 2 kali. Mudah-mudahan cepat sembuh ya. Nanti habis ini kakak diuap ya. Aku sayang. Aku main. Ngantuk tuh. Udah, sampai ketemu. Dadah. Semoga cepat sembuh.